Ebyaro ebirikurenga 6 abatuura bamazire obwire buraingwa nibeejunisa amaizi g'enyanja ya Mbuga hamwe n'agakuruga omu kisharara, ekintu eki abatuura barikugira ngu batwiremu kumara emyaka 20. Eizooba niryo egi n'eshaaha niyo egi, n'aba National Water bari aha, munyikirize mbakwase omurimo ogu, mutandike muheereze abataka amaizi gaabo agu Mukama Ruhanga anyikiriize kubatebeekanisiza. Mukama Ruhanga n'omuhwezi wangye. Hati nyowe nka kansara Mumanya Takitambo John nasemererwa munonga ahabw'okureeba ngu Haji Honorable waitu yatuhereza amaizi agu tumazire emyaka 20 tutaine maizi, mbwenu nitumusiimira obwebembezi bweye. Kandi bo abakazi nibagira ngu bamazire akaire karaingwa barikufeerwa abaana baabo abarikuriibwa enyamaishwa z'omu nyanja. Ahabw'okuba abaana baitu babaire baitsirwe endwara zitari zimwe na zimwe nka typhoid n'endwara ezirikureetwa omu maizi g'amarofa. N'abamwe bakaitwa enjoka ahabw'okutaza kutaha amaizi omu mugyera. Nitusiima omuny'eishengyero waitu ahabw'eishaza rya Katerera ahabw'okuba parish egi etwire etaine amaizi. Kilometres 8 zoona zikaba zitaine amaizi kwonka enyimaho kilometres 4 zikaba covered. So ariyo naaza kutukorera kilometres 5 kureebeka ngu parish egi yoona yaazamu amaizi. Omuny'eishengyero wa Katerera Honourable Muhammad Katoto naagira ngu abeebembezi beesaasire okuheereza abantu sente kureka babakorere eby'entunguuka omu byanga byabo. Mureke tukore abantu nk'abantu bakuru, tube practical, tukore ebintu ebirikureebwa. Nyowe nkabagambira turi omu kampeyini, naabagira ngu nyowe tinyine sente z'enkiiga. Nyowe enkiiga zangye reero nizo ezi, nizo ezi. Tikurabe mbagambira omu kampeyini? Nyowe esente z'okwemerera aha, turenda kunywa, turenda kukora ki, tinziine. Kwonka imwe ab'okuza kugabenefitinga, ab'okuza kugakoresa niimwe. Na naimwe mugireho rooro ei mwaye nangwa obuvunaanizibwa obu mwayeheereza kureeba ngu amaizi aga mwagakuuma. Obwa hati omu ishaza rya Katerera abatuura bo nibeesiimira omu bwebembezi bwa Honourable Muhammad Katoto okusinga obwabaire buriho enyima emyaka 10. Gashakwa Kiiru Ramadhan.